Oke, kali ini saya akan mempraktekkan gimana cara meredakan sakit batuk dengan cara dipijat. Tapi sebelumnya jangan lupa subscribe, like, comment, serta di-share ke teman-teman kalian. Siapa tahu video saya ini berguna untuk Anda dan kawan-kawan Anda. Oke, langsung saja. Sebenarnya batuk itu adanya di sini, di tulang belikat. Kenapa? Karena sebelum batuk pasti tulang belikat itu terasa linu-linu. Makanya kita kendorkan otot-ototnya agar batuk agak reda. Oke, langsung saja kita praktekkan di bagian tulang belikat. Kita itu namanya kita pemanasan dulu. Biar kalau diurut nggak langsung sakit. Di sini penting banget tulang belikat doang, yang lain enggak. Ntar ada di depan juga. Untuk biasanya kalau batuk itu dadanya pasti sesak, ntar sekalian dikendorin. Oke, dilihat baik-baik, ini pasti langsung reda batuknya. Bukan menyembuhkan ya, ini meredakan sakit batuk. Untuk sembuh tuh susah, nggak bisa langsung sembuh. Jangan lupa subscribe ya. Dan siapa tahu ada yang punya keluhan di bagian tertentu, bisa request di komen, nanti pasti saya buatkan video. Untuk keluhan apa aja, kesleo kaki, tangan atau apa, terserah semuanya. Insya Allah saya langsung bikinin video. Oke, langsung saja saya selalu memakai GPU Cream karena menurut saya enak banget ini. Ingat ada 1, 2, 3, 4, 5. Pastikan Anda nggak kelewatan video ini, karena video ini sangat penting sekali. Karena ini musimnya batuk dan flu. Kita plirit begini caranya. Untuk berapa kali peliritan? 5 kali cukup. Masing-masing 5 kali. Di sini ada kayak apa ya, ada kayak lubang di sini. Set ini lubang, hajar langsung. Dan di sini ada tulang, kita di bawahnya tulang kita hajar lagi. Dan pundak kita mepet di balung di tulang ini, mepet. Oke, habis itu kita ratakan begini.
Kalau udah, ganti di sebelahnya. Sama, cara pemijatannya sama. Di bagian tulang belikat, di sekelilingnya tulang belikat. Nah, ini tulangnya, kita pijit di sampingnya ini. Kita cari lubangnya. Oke. Ini di bawah tulang. Oh ya, jangan lupa subscribe ya, bos, agar saya semangat bikin kontennya tentang pijit. Kalau udah, langsung aja kita oles. Dan sama persis dengan yang kanan tadi. Oh iya, kalau teman-teman subscriber saya punya keluhan, bisa request di kolom komentar di bawah ya. Pasti saya segera meresponnya. Oke, biasanya kalau tulang belikatnya enteng, batuk sedikit longgar, enak. Ini cuma meringankan batuk ya, nggak menyembuhkan. Tapi lama-lama kalau sering-sering dipijit sini, pasti bisa sembuh juga. Oke, langsung kita bagian depan. Oke, untuk bagian depan, biasanya kalau batuk, dada kita tuh terasa sesak. Kita bisa langsung pelirit aja. Kelihatan kan di video? Oke. Untuk berapa kalinya kita boleh 10 kali juga boleh. Ini di row apa di apa ya, di gang-gange balung iki ya, tulang. Ini nggak perlu lama sih, sebentar juga cukup.